ша цуьнга аьлла. И Ӏумар волче чувогӀучу хенахь хьалатеш ког болуш, Ӏумар йоьдуьйла ирзина тӀе пӀелг лесташ хӀусамнана Ӏумарна дов деш гира бах цунна. ХӀара шечул доьхна хӀума ду аьлла юкъаволавелира бах и, Ӏумарс тӀехь мохь тоьхна сацийра бах иза. Хьо лаа веанера аьлла. ХӀусамнанас дукха хевша вогӀуш ву ша, хьоьгахь шегахь чуьра вон хьал хилла дӀавоьдуш ву ша аьлла. Цо шена гӀовгӀа еш гирий хьуна гира. Ша дуьхьал охьа а таьӀна вист ца хуьлуш Ӏаш гирий хьуна гира. Вай цара хьакъ вай кхочушдеш доцу дела, цо шена гӀовгӀа йича ша охьа а таьӀна Ӏаьткъийча, Дала ша цуьнан дӀадала дезаш долу хьакъана шена гечдийр дац те аьлла, дуьхьал дӀанислур дац те аьлла, Ӏийна хьуна, вай ду царна дӀадала дезаш хьакъ аьлла цо. Ас бах тӀаккха цуьнга. Вай хьан бакъо йоцуш, цхьа метр дехьа яла бакъо яц цуьнан, цхьа метр ког дехьа баккха бакъо яц цуьнан, нисбах ахь. Ну, цуьнан да-нана долче иза. Хьан ялсамане, хьан ден-ненан когаш кӀелахь ю бохуш дуй ца хаьа хьуна? Цуьнан да-нана долче яла лиъча, цуьнан куьг лаьцна биллиш вигариг, хьан хьара хьан да-нана ду хьуна? Ша вовшийн марзо эца аьлла ахь, и цига йига езий ца хаьа хьуна? Хьайн тӀехь цхьа а хьакъ дац моьттуш ву хьо, хьайн тӀехь цхьа а декхар дац моьттуш ву хьо. Цунна ца лаьа тӀаккха шен ден-ненан хаа ца лаьа цунна, ша хьо волчу веанера ма ала хьара ахь шен цӀахь бах цо. Ца тӀаккха со муха веана ца олуш ву а вахана цхьа хабар дийца деза ас тӀаккха аса йоӀ дегнене. Сайгара веана хила ца веза со тӀаккха ас цуьнан ден-нанас ваийтина со олуш ца хилча. И хӀумаш лардан деза, и хӀур Ӏан мехкарий вайн ялсаманчохь берриге хезаш, уьш хир бу аьлча, иштта бу ша берриге воккханиг, жиманиг самукъадаккха. Хаза хӀума да ма ду, и сада долу самукъа. Вайн иштта нах хир бу моьттуш делахь бакъ дац шуна иза. ХӀокху дуьнен чохь вай ларлуш делахь, аса хӀур Ӏан мехкарий лаккхахь дӀаяздина ду боху, со саннарг шена хила лууш волчо, шен Далла муьтӀахь хиларца Далла Ӏибадат дойла аша аьлла. Просто так на возьми аьлла хир болуш бац вайн уьш. Дела реза хиларш. Мегар ду. Делан Элчанах дийцина, хан мелла кӀеззиг йолу дела аса, Ӏарбий алфазаш Ӏадбитина, нохчех сайга дийца зудчул дийца хьожур ву со. Делан Элчанах дийцина, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хила. Муса-пайхамарс вай кхоьллина кхиош волчу Деле хаьттинера боху: «Ва везан Дела, ялсамани чохь уггаре лахара меттиг хир ерг муха хир ву техьа?» аьлла. ТӀаккха Дала элира боху: «Цхьа къонах вогӀур ву, ялсаманчу боьдуш берш ялсаманчу дӀатарбинчул тӀаьхьа. Уггаре тӀаьхьа цхьа къонах вогӀур ву. Цуьнга эр ду: „Вало, ялсаманчу гӀо“, аьлла. Эцу къонахчо эр ду: „Ва везан Дела, со муха гӀур ву ялсаманчу? Наха шайн-шайн меттигаш хьаэцна, хьалаьцна, шайн декъа долуш долу диканаш хьаэцна а бевлла нах. Шена хӀун хир ду эцу чохь, шена хӀумма йисна хир ма яц. Цуьнан моьттар ду боху, эцу ялсаманчу ваха меттиг йоцуш дӀаюьйзу и ялсамане». ТӀаккха Дала эр ду боху цуьнга: «Хьо реза хила варий? ХӀокху дуьненан паччахьийн паччахьалла, дуьненан паччахь долахь долуш долу хӀума дерриге а хьайна хилча, эцу ялсамани чохь оццул бахам хилча, реза хир варий хьо?» аьлла. «Хир вара ша, везан Дела», эр ду боху цо. И санна бахам бу хьуна эцу ялсамани чохь, дуьненан паччахьара, дуьнен долахь долуш волу паччахь варий? Цуьнан хуьлуш болу бахам бу хьуна эцу чохь. Кхин оццул бахам бу хьуна. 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 Реза хир варий хьо? Реза ву ша, везан Дела, эр ду боху. Кхин оццул иттаза бахам бу хьуна, эр ду боху Дала. Хьан дегӀан дезарг, хьан бӀаьрган гамел лаар ду хьуна эцу чохь. Ва везан Дела, реза хир ву ша, реза ву ша, эр ду боху. Уггаре лахара меттиг ерг ялсамани. ТӀаккха Мусас элира боху: «Везан Дела, уггаре лакхара меттиг ерг муха хир ву те эцу чохь?» ТӀаккха Дала эр ду боху: «Уьш ша шен куьйга сий динарш бу», аьлла. Ша къайладаьккхина ду царна кечдина долу дика. Нехан бӀаьргана ца гинарг, дуьйцуш ца хезнарг, цхьанне а ден дага ца деана долуш долу ниӀматаш кечдина ша царна, уггаре лакхара долуш долчарна, и къайладаьккхина ду ша аьлла ду боху Дала. Дала вай рицкъ дойла. Амин. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, Ӏаббас кӀантах дийцина, Дела реза хуьлда Ӏаббасна, цуьнан кӀантанна а. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مكتوب على باب الجنة. Делан Элчано аьлла боху, Делера къинхетам-маршалла Элчанна хуьлда, ялсаманин неӀаран тӀехь дӀаяздина ду: إني أنا الله لا إله إلا أنا. Ша АллахӀ ву, ша воцург кхин Дела вац аьлла. لا أعذب من قالها, и аьллачунна Ӏазап лур дац ас аьлла, ялсаманин неӀаран тӀехь дӀаяздина ду боху. ТӀаккха ялсаманин неӀаран тӀехь дӀаяздина ду боху: إني أنا الله لا إله إلا أنا محمد رسول الله. ولا أعذب من قالها. Ша АллахӀ ву, ша Дела ву, ша воцург кхин Дела вац, Мухьаммад шен элча ву аьлла яздина ду боху. И ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ аьлларг варий, цунна ас Ӏазап лур дац аьлла боху. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад.